Vous savez, je crois que les gens ne réalisent pas à quel point ce problème est si fréquent. Mais ensemble, on va arranger ça. Salut tout le monde. Si votre ordinateur portable s'allume, mais que l'écran reste noir, j'ai la solution. D'abord, essayez d'appuyer sur la touche F5 ou FN plus F5 pour rafraîchir l'affichage. Pas de chance? Débranchez votre laptop, retirez la batterie et maintenez le bouton d'alimentation enfoncé pendant 30 secondes. Ensuite, rebranchez-le et rallumez-le. Toujours noir? Connectez-le à un écran externe avec un câble HDMI. Si l'écran externe fonctionne, c'est peut-être un problème d'écran. Et enfin, si rien ne fonctionne, il est temps de consulter un professionnel. N'oubliez pas, la patience et la persévérance sont vos meilleurs alliés. On se retrouve dans la prochaine vidéo pour d'autres astuces pratiques.